Media, Falam ṭong ih caanthannak. Baibal veihnih siarnak, Korin cakuat pakhatnak a tumpi 2 a fate 6 in 10 tiang. Asinain thlarau lam ih puitling ciami hnenah cun fimnak thu ka lo sim. Sikhalsehla cuih fimnak thu ka lo simmi cu hi leilung ih fimnak a si lo. Hi leilung a uktu ih cahnak khal a si lo. Cuih cahnak pawl cu a cem reromi cahnak lawng an si. Kei ih ka phuanmi fimnak cu Pathian thuthup fimnak, milai zohman ih theih lomi, leilung sem hlan ihsin Pathian in kanmah sunlawihnak dingih a rak tumtah ciami fimnak a si. Hi leilung a uktu pawl zohman in cuih fimnak cu an thei lo. An rak thei sisehla, sunlawihmi Bawipa cu thinglamtah parah an rak that lo ding. Asinain Ca Thianghlim in milai zohman in an hmuh dah lomi, zohman in an theih dah lomi, a cang thei ding tiah zohman in an ruah dah lomi, cumi cekci cu Pathian in amah a duhdawttu ih hrangah a tumtahmi a si, a ti. Cuih a thuthup cu Pathian in kan hnenah a Thlarau in a phuang. Ziangtin a si tile, Thlarau in ziang hmuahhmuah kha a hawl suak ih Pathian ih tumtahmi thuk bik hman a phur ngah a si. Pathian ṭongkam a si. Kei bumhmang le misual, helhmang hrin tan pawh hian, Jakob pa Pathian ngei kha ka Pathian an si. Isak a Pathian ah cuan khawngaihnak in Lalpan kan ti ve tel lo ving. Khrist ah Isua ah cuan ming lo tling tir ta a, a makin a ropui e, hlimin ka zai zel ang. Abraham a Pathian, oh, Isak a Pathian, Jakob a Pathian ni pawh Lalpan a hnial si lo. Kei bumhmang le misual, helhmang hrin tan pawh hian, Jakob pa Pathian ngei kha ka Pathian an si. Abraham Pathian ah cuan Lalpa hnenah ka dong, malsawmna zongzong te. Isak ka ngei kha halral ngai le si. Pathian in tumcawpnak, Jehovah Jireh ka caknak. Abraham a Pathian, oh, Isak a Pathian, Jakob a Pathian ni pawh Lalpan a hnial si lo. Kei bumhmang le misual, helhmang hrin tan pawh hian, Jakob pa Pathian ngei kha ka Pathian an si. Jakob pa Pathian ah cuan ka caknak zongzong te tihchiatsak a om in, Lalpa caknak co cu ka lo hman thiam ve na, ka kem in tipai ta nuntam ka neih theihnak. Jakob pa Pathian ngei kha ka Pathian an si. Atu ahcun Pathian Thuthangṭha ngainak caan a si ding. Bawi Khrih ah duhdawt zetmi nu le pa, u le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih duhdawtnak le hnangamnak cu nan zate parah um hram seh, tiah hmaisabik ah cibai ka run lo buk. Tuni cu kum khat sungih caan keel zarhpi a voi ruknak a si. Tuni kan siar dingmi Baibal pawl tla cu Sirat bung 15, cang 16 ihsin 21 tiang, Saam 119, cang 1, 2, 4, 5, 17, 18, 33, 34 tiang pawl. Baibal a voi hnih siarnak ah Korin kuat khat bung 2 cang 6 ihsin 10 tiang, Thuthangṭha siarnak ah Mate bung 5 cang 17 ihsin 37 tiang pawl tla an si pei. Sile u le nau pawl, atu ahcun Mate bung 5 cang 17 ihsin 37 tiang kha siar rih uh si. Jesuh in a dungthluntu pawl hnenah Moses daan pawl le profet pawl ih zirhmi pawl kha siatsuah dingah a ra tiah in ruat hlah uh. Cumi pawl siatsuah dingah ka ra lo, an zirhmi pawl kimter dingah ka ra sawn. Hihi cing ṭha uh, lei le van a um sung cu daan sungih daan terek bik pakhat hman a hlo lo ding. Ziang hmuahhmuah cu a kim ṭheh hlan cu pakhatte hman a hlo lo ding. Curuangah zokhal siseh, thukham sungih a thupi lo bik pakhatte hman kha a thlun lo ih midang khal thlun lo dingin a zirh ve a si ahcun vancung uknak ah mi tenau a si ding. Cule zokhal sisehla daan kha a thlun ih midang pawl tla thlun ve dingin a zirh a si ahcun amah cu vancung uknak ah mi tum a si ding. Fiangten ka lo sim, Pathian duhmi tuahnak ah Daanthiam pawl le Farasi pawl hnakin nan fel lo ahcun vancung uknak ah nan lut thei lo ding. Hlanlai ahcun mi va that hlah, mi a thattu cu thuṭhennak a tuar ding, an rak timi kha nan thei a zo. Asinain kei in cun a unau parah a thin a hengtu cu thuṭhennak a tuar ding. Zokhal sisehla a unau kha mi aa a titu cu hell meisa sungah a tla ding tiah phan a um. Curuangah biakṭheng ah laksawng Pathian hnenih pek na tum lai ah na unau pakhatkhat na parah thinhengnak a neih tiin na thei a si ahcun, biakṭheng hmaiah na laksawng cu tan lawk awla zamrang zetin na unau hnenah feh tahratin remnak va tuah aw. Cule ra sal awla na laksawng cu Pathian hnenah pe aw. Mi pakhatkhat in a lo khing ih zung ih a lo thlenpi a si ahcun, zung nan thlen hlanah a tikcu um lai ah amah thawn rualremnak va tuah uh. Zung a lo thlenpi hnu ahcun thuṭhentu kut ah a lo pe ding ih, thuṭhentu in palik hnenah a lo pe lala ding ih, thawng ah thlak na si ding. Fiangten ka lo sim, an cawhmi tangka na kuan ṭheh hlan lo thawng sungah na um ding. Ṭaangṭawm sualnak nan tuah lo pei, an ti ṭheumi kha nan thei. Asinain kei cun nunau pakhat kha hahionak mit thawn a zohtu cu a thinlung in cumnu thawn ṭaangṭawm sualnak a tuah zo, tiah ka lo ti. Curuangah na vorhlam mit in a lo sualter asile, phorh awla hlon aw. Na ruang pumpi hell sungih hlon tuar ding hnak cun na taksa ṭhen pakhatkhat kha na sun ahcun na hrangah a ṭha sawn. Na vorhlam kut in a lo sualter asile, sat tan awla hlon aw. Na ruang pumpi hell sungih hlon a tuar hnak cun na kut pakhatkhat tan a si ahcun na hrangah a ṭha sawn. Zokhal a nupi a mak asile maknak ca ken seh timi nan thei. Asinain kei cun mi pakhatkhat in a nupi kha midang pakhat thawn sualnak ruangah siar lo a mak asile a nupi cu ṭaangṭawm sualnak tuahtertu a si. Curuangah cupa cu misual a si. Cuti a makmi nu a ṭhittu pa khal ṭaangṭawm sualnak tuah vetu a si. Khua hlanlai ahcun nan thukam pelhter hlah uh, Bawipa hnenih thu nan kammi cu tuah suak uh, an ti ṭheumi nan thei. Asinain kei cun hitin ka lo sim, thukamnak nan tuah tikah ziangtik hmanah siatcamnak tuah hlah uh. Vancung hmin sal in khal thukamnak tuah hlah uh, ziangahtile vancung cu Pathian ih tonak a si. Leilung hmin sal in khal thukamnak tuah hlah uh, ziangahtile Pathian ih ke retnak a si. Jerusalem hmin sal in tla tuah hlah uh, ziangahtile Jerusalem cu siangpahrang maksak umnak khuapi a si. Nan lu sam khal in thu kam hlah uh, ziangahtile nan lu parih sam phangkhat hman dumter thei dingin dumter thei ih nan rangter thei fawn lo. A si, a si lo ti lawng hi sim uh. Cuih hlei cun mi ṭha lo khawsia hnen ihsin a suakmi an si, tiah a ti. Himi cu Bawipa ih Thuthangṭha a si. Maw Jesuh Khrih, nangmah hnenah thangṭhatnak um seh law. Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, tuihni kan siarmi Thuthangṭha sungah Bawipa Jesuh in Moses Daan pawl le profet pawl ih zirhmi pawl siatbal dingah ka ra lo, cu pawl khi kimter dingah ka ra sawn a si, tiah in zirh. Baibal ih thukamnak hlun kan zoh tikah Torah timi daan pawl le profet pawl ih phuanmi, zirhmi tiah ṭhen hnih in an ṭhen a si. Daan kan ti tikah Moses ih nganmi semtirnak, suahlannak, puithiam hnaṭuan, mipum siarnak le daan peksalnak pawl an tel a si. Cun a dang pawl cu profet pawl ih zirhmi tiah a tlangpi in kawh thei a si. Curuangah Bawipa Jesuh in Moses Daan pawl le profet pawl ih zirhmi pawl kimter dingah ka ra, a ti a si. Ti duhnak cu Baibal thukamnak hlun kha kimter dingah a ratnak hi a si. Moses ih pekmi daan kan ti tikah Pathian ih thukham, thianhlimnak thawn pehpar awmi daan, biakthawinak thawn pehpar awmi daan le Israel miphun si ruangah thlun ṭulmi daan tiah an rak um a si. Bawipa Jesuh Khrih a thihnak thawngin a cuih daan pawl cu a cemter zo nain Pathian ih thukham cu a tang ringring a si. Pathian ih thukham cu kumkhua a hngetmi thukham a si ih kan siatbal thei lo, kan thlun tengteng a ṭul a si. Pathian ih thukham cu thianhlimter ding, upat ding kan si a si. Pathian kan upat ding, Pathian ih hmin kha kan upat ding ih kan thianghlimter pei. Pathian ih ni sunglawi kan upat ding, nu le pa tla upat ding, midang ih nunnak kha upat ding, midang ih neihmi thil pawl kha fir loin upat ding, midang kha sualpi loin upat ding, thudik parah upatnak nei ding, midang ih innsangpi kha upat ding, midang ih thilri pawl kha upat ding timi pawl tla an si. Pathian siseh, minung siseh, kan duhdawt ahcun anmah thawn pehpar awmi pawl tla upat ding kan si a si. Tuni kan siarmi Thuthangṭha kha kan zoh bet a si ahcun Pathian ih thukham sungah hin mi na that lo pei, tiah a si. Mi ih nunnak cu kanmah ih ta si lo ih upat ding kan si a si. Mi that ding kan ti tikah nu pum sungih naute pawl tla thahnak tla an tel ve a si. A thahtertu hmuahhmuah siseh, a thahtu siseh, thah dingin thuruatnak a pektu pawl siseh, bangrep in cawhkuannak nan tuar pei, tiah hin Kanaan upadi sungah in rak zirh zo. Ti duhnak cu Catholic Kawhhran in minung ih nunnak cu upat ding a si tinak hi a si. Bawipa Jesuh Khrih in minung ih nunnak kha ziangtin kan upat ṭul ti kha tuini kan siarmi Thuthangṭha ihsin in zirh. Mate bung 5 cang 22 ah hin Jesuh Khrih in a unau parah a thin a hengtu cu thuṭhennak a tuar ding. Zokhal sisehla a unau kha mi aa a titu cu hell meisa sungah a tla ding tiah phan a um a si, tiah in ti a si. Cule kan zatein Pathian ih fale pawl kan si ih, remtein kan um tlang ding tla in zirhbet a si. Curuangah raithawinak kan pek hlanah siseh, thla kan cam hlanah siseh, midang parah sualnak kan nei a si le ngaithiamnak dil hmaisa kan ṭul a si, tiin zirh. Milai thawn rualremnak kan nei thei lawngah Pathian thawn tla rualremnak kan nei thei ding hi a si, ti duhnak a si. Cun Pathian thukham 10 ah hin nu le pa sualnak tuah lo dingin tla in zirh. Bawipa Jesuh Khrih in cun nu le pa sualnak taktak si hrih loin hahiaunak thawn zoh men hmanah cupa cuminu thawn nupa sualnak a thinlung in a tuah zo a si, tiah in zirh. Midang thawn sualnak ah in thlentertu kan mit, kan kut pawl le kan ke pawl tla sualnak ah a tlaktertu si ding hnakin mit kha coih ta mai, kut le ke kha tan ta mai hi a duh sawn hi a si. Ruang pumpi famkim tein hell sungah tlak hnakin ruang pumpi famkim nawn loin vancung ah feh kha a ṭha sawn, tiah in zirh a si. Cun Pathian thukham sungah hin thuphan na per lo pei, tiah hi a si. Bawipa Jesuh Khrih in na simmi kha a dik a si ahcun a si ti awla a dik lo a si ahcun a si lo na ti pei, tiah tuni ah in zirh a si. A simmi rori kha a si lo kan ti thei lo vekin a si lomi rengreng tla cu a si kan ti thei lo ti duhnak hi a si. Ziang tlukin so a sunglawi, ziang tlukin so hmual a nei. Himi cu Moses daan pawl le profet pawl ih zirhmi kha famkimternak a si ti kha thei uh si. Cuhleiah zumtu Khristian kan si ahcun Bawipa Jesuh Khrih tuihni ih a Thuthang ṭha thawngin nu le pa mak awk lo dingah le thukamnak kan tuah tinten siatcamnak thawn tuah lo dingah in zirhbet a si. Kan thlun theinak dingah rak zuam cio uh si. A ngaitu nan zate parah ziangtinkim thil titheitu Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim in thluasuah malsawm lo pe hram seh. Amen. Bawipa ṭihzahtu cu hi leitlun ah ziangtik caan khalah Bawipa a hngilh dah lo. Khuitawk hmun an thlen khalah tlaksammi thil an nei lo. An nunnak ah thil ṭha an hlawhsam dah lo. Mithianghlim pawl ih thuanthu relnak caan a si ding. Hello, RVA Falam Service ihsin a hmaisa bik ah cibai kan run lo buk a si. February ni 15 ni cu Mithianghlim Faustinus le Jovita ih puai ni a si ih, an thu ka run sim hlan te ah kan video hi a thawk in a cem tiang in rak zohsak dingah le Facebook ah like, share, follow nak le YouTube ah subscribe nak in rak tuahsak dingah zaangfah kan run lo dil. Mithianghlim Faustinus le Mithianghlim Jovita pawl hi Italy ram Brescia ih a rak ummi unau hnih te an si. Annih hi hlanlai Khristian martar an si. An unau hnih tein kum zabi 2 lai ah ram uktu siangpahrang Hadrian ih a rak hrem lai ah hremnak a rak tuartu pawl an si. Culai ahcun kum note an rak si ih Mithianghlim Faustinus le Mithianghlim Jovita pawl cu an biaknak parih an duhdawtnak pawl ruangah an hmin a rak thang zet. Anmah rori khal Khristian an sinak hi an nuntuzia in an rak phuang. Anmah a ṭultu pawl ih ṭhatnak tuahnak ah khat le khat an bawm aw ton ṭheu. Faustinus cu siangbawi a si ih Jovita cu deacon a si. Milian farah ti loin hmun tinah Pathian Thuthang ṭha phuan an rak thawk. Anmah le anmah cu mi tampi Pathian hnen hruaikir sal dingah an rak hlan aw. Ziangahtile culai hi hrem awk caan a si ih ṭihphan a olsam sawn. Asinain Faustinus le Jovita cun ralkap pawl in Khristian tampi an that ti an thei nain an rak ṭih lo. Ram uktu siangpahrang in Faustinus le Jovita in ngamhuai zetin Bawi Jesuh thu an phuang ti a theih tikah thawnginn ah a thlak ih a rak hrem. Anih ruahnak ahcun hivek ih hremnak in Bawi Jesuh thu an phuang ngam nawn lo ding tiin a ruat. Asinain ram uktu siangpahrang ih ruahnak cu a sual thla. Puithiam pahnih in ziangtitluk ih hremnak an tuar hmanah Bawi Jesuh ih Thuthangṭha phuan an rak cawl dah lo. Thla an cam ih an tuarmi harsatnak pawl cu Pathian hnenah an rak ap. Faustinus le Jovita in Pathian hrangah martar ih thah an tuar ding a si hmanah ralṭha zet ih tuar ngam dingah tha an pe aw. Thah an tuar ni tiang an unau hnih tein Bawi Jesuh an zumnak le an duhdawtnak an rak hmuh thei. An thih ni cu a cekci in theih a si lo nain pawlpi in zohṭhim tlak an sinak cu a cing ringring a si. Pathian in unau khat le khat an zumnak thu zir phah in sim awknak ih khat le khat bawm awk tonnak hmuh hi a lunghmui zet. Kannih khal mithianghlim Faustinus le mithianghlim Jovita vekin Bawi Jesuh kan duhdawtnak le amah ah a nung thei dingin khat le khat tha kan pe aw thei a si. Mithianghlim Faustinus le mithianghlim Jovita hmin a latu nan zaten RVA Falam Service ihsin Happy Feast Day tiah cibai kan run lo buk a si. Aw ka van a sang hringhran dah, ka tisa nun ral do hi a va har hringhran dah. Ka Bawi nunnem, keimah mi chung ih a ummi thingtan chuah lo in cun, zeitindah midang mi chung ummi mithnawm cu ka chuah piak khawh hna hnga mu? Ka Bawi nunnem, na tette ṭha si hi a har ko mu, Thlarau Thiang nang tel lo cun. Aw ka van a sang hringhran dah, ka tisa nun ral do hi a va har hringhran dah. Ka Bawi nunnem, ka thinlung le ruahnak thiang lo, sualnak khualipi hi tei in thianh hmasat lo cun zeitin dah midang nunnak cu ka sersiam khawh?